Tapi kalau ibu salat berjamaah, rajin basidakah, bainfak, maisi katidiang tadi, itu ibu nanti di dalam kubur saja, kubur tu di lapangan, tagabuang jo sarugo. Baa mangko lapang jalan kamari ko, ya Allah, itu sadakah kamu, infak kamu. Kenapa bercahaya kubur ini? Ini salat kamu. Ya kan? Itu alun kiamaik ari lah tu. Nampak di ateh dek awak kubur tu, tapi bagi orang yang rajin salat berjamaah, rajin berinfak, kuburnyo lapang, tarang, bacahayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramilah pasa rang pitalak, tampak nan dari Koto Tuo. Mamohon ambo kapado Allah, semoga jamaah ko sadonyo masuak sarugo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim. Wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Salamun alaikum bima sabartum, fa ni'ma uqbad dar. Wa qala aidan, "Aktsiru dzikra hadzimil ladzati, ya'nil maut." Rawahul Muslim. Nan kito muliakan Bapak Dewan Ketua Kemakmuran Masjid As-Sadiqin, nan kito hormati Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, seluruh pemuka masyarakat, nan samo kito dahulukan salangkah, nan ditinggikan sarantiang, nan baurek bakatunggang, babatang badahan rampak, barantiang badaun rimbun, babungo babuah labek di tangah koto jo nagari. Tampaik batanyo di nan mudo, ibaraik kayu di tangah koto, baurek cakam ka tanah. Jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoleng, konon kok goyang angin lalu. Mudah-mudahan sagalo niniak mamak di nagari ya. Tanjuang Aro, Sikabu-kabu, Padang Panjang. Panjang mana namo nagari? Kemudian nan kito muliakan alim ulama, cadiak pandai, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia juniah tapian suci, minuman anak di nagari. Semoga ulama kita selalu sambung bersambung. Mati nan tuo, tibo nan mudo, sabalun hari kiamat. Kito doakan ulama kito sehat sajo. Nan labiah penting, presiden pernah tidua di paruiknyo. Menteri pernah lalok di lambuangnyo. Gubernur jo bupati pernah manyusu jo inyo. Itulah inyo bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Kok lapa paruik kami pamintak nasi, kok auih tampaik minum aia. Labiah dari itu, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kok iduik tampaik baniaik, mati tampaik banaza. Baliau adolah cadiak candokio, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak, panyayang jo pikir miskin, paibo jo anak dagang. Dek santiangnyo bundo batanak, sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang sa-50 kotanyo. Satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Kok tamakan diraso nasi, 3 tahun taindak lapa. Kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Itu nan ambo cubo sanjo sudah salat magrib tadi. Sabagai pangganti kito katuo. Sabab mungkin saragam, bia di kampuang ambo di Baso, bia di 50 Kota, kutiko anak awak ka lahia kito mandoa, ndak, Bu? Doa dianta aia mato lalu mambubuang masuak ambun. Tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda kito lahia ka dunia ko. Maso ketek kito aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang. Sarato maniak ganto balampih, dari ketek inyo lah gadang, kini manjadi anak bujang jo anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji, anak gadih jo anak bujang masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih di ladang, kan ka ganti baladang lado, guno nak gadih digadangkan, ka ganti amak kok tuo. Iyo tu? Ah, nan iyo. Iyo pangganti amak. Ambo mohon ciek dih. Co ibu ulang nan den baco sadonyo siko. Ndak bisa mulang doh, yo. Tu ka baa yo lai. Nan santiang tingga untuak rang nan pandai. Mudah-mudahan nan saketek tadi diagiah pahalo dek Allah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Buliah ambo bapantun ciek, Pak? Buliah. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang. Jan dipaserakan saroknyo. Malam kini kito tabligh akbar. Jadi, nan aratinyo bana, ko manindaklanjuti. Partamo, ambo yakin sadonyo nan duduak ko, iko gadang na atinyo ambo mausulkan tadi bagi, balah masajik ko, cek ambo. Jadi, ibu-ibu ko sampai ka muko lo nyo duduak. Inyo mamakai sabalah. Apa? Ambo nan usulan tadi. Ibu-ibu ko nyo lah mancaliak ambo di YouTube. Iyo. Ma nan gagah nan asli ko jo itu. Gagah nan asli. Iyo bana. Tapi den ndak picayo. Nan di YouTube umua 72, nan asli ko iyo juo. Dima juo urang gaek umua 72 gagah lai. Iya kan? Iya kan? Ha. Iya kan? Bu, mandanga kaji di YouTube lah pueh. Diundang Ustaz Laid, Ustaz Samad, Ustaz Adi Hidayat, Ustaz Zulkifli Muhammad Ali. Banyak lo ustaz-ustaz awak nan lain di 50 Kota ko. Tantu sagalo kaji lah liau bacokan. Ibarat urang manabang tabu, Pak, lah dicancang tabu tu dari pangka sampai ka ujuang. Yo. Ah, kalau buliah ambo batanyo, ma nan manih tabu di pangka jo di ujuang? Walaupun amba tabu ka ujuang, manih tabu ka pangka. Kalau tabu ka dipakambang, pangkanyo nan ditanam ujuangnyo. Oh, iyo, ya. Jadi, kok lah amba ujuang tabu, kito tanam malah baliak. Kok amuah kito mananam di tanah itam kapanehan, lai bataruak salai daun ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, insya Allah jadi pangka tabu juo nyo. Amin. Ya. Kaji awak kaji lamo-lamo sajo dih. Nabi nan baru ndak ado, kitab nan baru ndak ado. Kaji lamo, nabi baru, kitab, nabi lamo, kitab lah lamo. Itulah Al-Quran. Kato Nabi dalam hadis nan ambo bacoan tadi, "Taraktu fikum," aku tinggalkan untukmu. Untukmu itu seluruh manusia yang dilahirkan orang tuanya sesudah Nabi. Jadi kita ini manusia belakangan, walaupun awak lah banyak lo baik. Ado ndak apak-apak basobok? Kalau kito caliak di musajik ko, nan satuo-tuonyo kini ko, lahia 45. Ado nan lahia 45? Mano ado kan? Nan lahia tahun 45. Japang kalah. Ah, ndak ado. Berarti ndak ado kito tahu jo Japang. Tapi bisa awak tahu jo Japang tu, bisa dengan mambaco sejarah. Kutiko Japang batanyo kalamai ka urang Pakumbuah, ndak tahu Apak caritonyo. Apak nan urang Pakumbuah ndak tahu doh. Sadang ambo se urang Baso tahu. Di Pakumbuah ko kan urang manggaleh kalamai. Dulu bungkuihnyo kalupak batuang. Ah, kecek urang Pakumbuah ko ka Japang ni masuak pasa, "Bolilah wan." Iya kan? Balilah wan, kan itu tu. Lai tantu di Japang? Indak, ah, kecek Japang ko, "Kore wa nan desu ka?" Iko galeh nan ibuk jua ko, a namonyo, cek. Baso Japangnyo kore wa. Ah, kecek ibu-ibu manggaleh kalamai ko, ko kalamai ndak nan koreh ko doh, wan, ko nan lombuak, cek. Lai nyambuang? Itu kecek urang tuo-tuo, dek ambo ndak lo basuo tu doh. Ma lo ka basuo, ambo lahia tahun 52. Ya kan? Jadi, kato Nabi, pusako tu apo? Al-Quran dan sunnah. Jadi, ibu-ibu, ya kan, kalau kotak infak tu jalan, ambo kecek sajak kini, yo. Ibu-ibu aniang sajo ndak mangecek, kotak tu sajo jalan, itu infak namonyo. Kalau basadakah, jak tadi ibu lah basadakah. Ah, tu, ibu galak-galak. Ah, tu sadakah tu. Tapi kalau kotak infak tu galak sajo awak, ndak baisinyo. Lai tadanga dek ibu tu? Jan galak sajo ka kotak tu. Ya kan? Ndak baisinyo. Ya kan? Ah, isi kotak tu. Sabanyak ko awak banyak dapek pitih ko tu, Pak. Pi jan 500 kareh tu. Ado pitih 500 kareh koin, Pak. Itu supir oto ndak mau narimo lai. Apo lai Allah. Ya. Jadi, biasonyo di Minangkabau ko, Pak, kalau awak bicaro pusako, itu nan tabayang dek awak tanah, sawah, ladang. Ah, kecek Nabi itu ndak pusako. Kenapa? Setelah kita mati, ndak ada lagi yang punya kita. Yo. Nah, yang pusaka itu apa? "Ma in tamassaktum bihima," selama kamu masih berpegang teguh dengan kedua pusaka itu, "lan tadillu abada." Engkau tidak akan tersesat selama-lamanya. Apa dia? Kitab Allah wa sunnatu rasulih. Iko kato Nabi gigik kareh-kareh. Bagaimanapun persoalan dunia ini, yang kitab Allah dan sunnah Nabi jan lapeh, gigik kareh-kareh. Itu nan bisa menyelamatkan awak kalau kito berpegang teguh. Jolongnyo banyak urang mamuji Pak Jokowi kan. Ah, di ujuangnyo ka abih ko dicacek urang panjang. Cuito, Bu, di dunia ko sagalonyo samantaro. Sadang laki awak se nyo matian dek Allah. Ambo bini ambo mati, alun baganti ente kan. Iya kan? Iya kan? Jadi, ndak ada yang kekal di dunia ini. Iya kan? Nah, tu. Nah. Jadi, dua pusaka itu apa? Pertama, Al-Quran, kedua, sunnah. Itu nan pusako. "Ma in tamassaktum," selama kamu masih berpegang teguh, "lan tadillu abada," tidak akan tersesat. Iduik di dunia sabanta. Kalau jadi lo awak urang tasasek, tentu masuak narako. Ah, ini yang akan kita usahakan. Jangan sampai masuk neraka. Nah, ayat yang saya bacakan tadi itu surat Ar-Ra'du atau surat petir. Petir tu bahaso awaknyo, ah? Nah, patuih. Tadi di Pariaman urang ditembak patuih. Nyo maambiak daun pisang tu, ah, ari ujan-ujan rinai. Itu lo nasibnyo, eh. Ah, menggelegar petir. Ah, tabaka. Kalau di Minangkabau tu lah jadi pantun. Kalau ado apak ibu mambaco curito, itu Magek Manandin namo curitonyo. Atau ado pantun tu dalam buku tu. Guruah patuih panubo limbek, pandan tajamua di subarang, 700 carikan ubek, badan batamu mangko sanang. Jadi, urang nan dirindukan tu batamu baru sanang ati. Ubek ndak bisa. Ha. Ya kan? Ah, sia nan kito rindukan sabanyak dalam iduik ko? Allah. Urang asa rindu jo Allah, pastinyo taati aturan Allah. Karano Allah nan bisa mambarikan sadonyo sajak dari dunia ko sampai ka akhirat. Mau kaya, yang memberikan kaya itu Allah. Mau sehat, yang memberikan sehat Allah, bukan dokter, bukan obat. Jadi, makna la ilaha illallah tu luas. Kalau kita berharap kepada makhluk, makhluk ini lemah. Ya kan? Lemah, ndak ada kuatnya. Ya kan? Nah, kini sekarang, dalam surek patuih nan Ustaz baco tadi, ah, curitonyo. Jannatu adni yadkhulunaha. Sorga yang masuk ke dalamnya. Siapa? Man salaha. Siapa yang beramal saleh. Ah, itu nan masuk surga. Urang ndak salat lai mungkin? Ndak mungkin. Orang beramal saleh. Kalau orang beramal saleh, baa, mancaliak bantuaknyo se dalam camin, nyo doa sakali. Nyo bacamin tu, ha, tibo muncuangnyo mandoa sakali. Ibu lai takana mandoa sadang mancamin? Ah, kalau ado nan lupo, bisuak jan lupo jo lai. Den kecek malam kini, ya. Lai tadanga dek ibu tu. Ha. Ah, doa bacamin tu, "Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi." Ya Allah, sebagaimana Engkau jadikan bentukku baik, jadikan pulalah akhlakku baik. Bantuak kalau laki-laki ganteng, gagah, ya kan? Padusi cantik, manis. Dihiasi jo akhlak nan elok. Batambah banyak. Basi baiak diringgik-i, bak jangguik pulang ka daguak, ciek dikanak duo jadi, ampek takakok limo sudah, nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah, pacar dicari bini dapek. Urang apabilo takuik ka Allah, Pak, pasti akhlaknyo baiak. Urang nan kurang-kurang aja tu, Pak, tu ndak takuik jo Allah tu. Ndak takuik jo Allah. Buruak baiak akhlak awak, mandok ndak mandok, tasuruak jo ndak tasuruak, nampak ndak dek Allah? Nampak. Jadi manusia ndak bisa bersembunyi dari sisi Allah apa yang dia kerjakan. Allah menegaskan lagi dalam Al-Quran, "Alimun bizatis sudur." Nan tabisiak di ati se, Pak, tahu Allah. Iya kan? Kalau ado apak manyumpah ambo dalam ati gini tu, "Nan ka mati jo lah Ustaz ko, capek." Tapi dalam ati kan, Allah tahu tu mah. Ha, istighfar lah apak baliak. Minta ampun baliak. Ado nan manyumpah ambo? Kalau disumpahi ambo, tu yo malang nan nasib ambo jadinyo leh. Ah, tu. Sudah bini ambo lah mati, tu ambo disumpahi. Alah. Tapi ambo yakin, jamaah datang mambaludak ko, pasti mandoakan ambo. Ya Allah, kami mancaliak di HP se Ustaz tu baru. Kini di muko kami nyo duduak. Sehatkanlah nyo, ya Allah. Lah sudah nyo mangaji, kok ka mati, mati lah nyo. Ya kan? Jadi, ambo mohon doa jo ka jamaah, sehat jo urang gaek ko. Mudah-mudahan sampai nyo diundang. Kalau ka Australia lah, ka Malaysia lah, ka Brunei, ah, lah. Sagalonyo nyo agiah di urang dalam parjalanan. Ciek bini tu indak nyo. Arok ndak jamaah masjid yang datang malam kini masuak sarugo sakaluarga? Ambo jaleh sakaluarga, Bu, yo. Ikhlas ati ambo mangecek ko. Seluruh jamaah nan rajin mandanga kaji ambo, ya Allah, tu nyo amalkan. Bia malalui YouTube, bia lansuang sarupo iko. Ya Allah, masuakkanlah urang tu ka sarugo, ya Allah. Patamuan jo ambo nanti di sarugo, ya Allah. Ah, itu doa ambo, indak kaluarga ambo sajo. Jamaah nan rajin mandanga kaji ko, nyo amalkan, barubah parangainyo dari kurang aja ka elok. Ya kan? Ambo doa ka Allah tu masuak sarugo. Apalagi istri saya, mantan istri saya itu, dan anak-anak cucu saya. Ibu lai tahu istri ambo? Rancak, Bu. Ya kan? Ko manuruik ambo, ah. Ambo ndak minta persetujuan ibu doh. Ya kan? Rancak manuruik mato ambo. Tandonyo, ah, nan partamo anak ambo sampai limo je nyo. Iya kan? Kalau ndak katuju dek ambo tu lari se ambo sudah nikah tu. Iya kan? Kok ndak batahan taruih ambo sinan. Iya kan? Samo jo kuku jo dagiang ambo jo inyo. Pai balanjo tu ka pasa, ambo manolongan manjenjang tu. Nan kecek urang kampuang tu laki-laki lah tamakan ciek barandang. Nyo suruah-suruah dek bini je. Dek ambo ndak. Ambo baco sejarah Nabi. Ibu Aisyah kalau manggiliang lado, Bu, tu marameh karambia Nabi. Cuitunyo suami isteri, ko apak datuak baru ndak amuah manolong isteri. Alun tantu lo ka masuak sarugo tu. Karajo manjuai tanah tu. Iya kan? Lah gaek pai jo badomino lai bakoa. Iya kan? Ha. Kurang aja lo ka bini. Ya Allah, masuak narako. Hah? Ambo manyabuik yang kaji ko sacaro umum, ndak bisa ibu suruah-suruah. Ja ibu sarupo itu urang siko, ndak itu ambo tuduah doh. Ndak itu doh. Mangecek sacaro kiro-kiro iyo ado urang laki-laki ko lah gaek badomino jo. Ah, bakoa jo. Ah, kemenangan. Jadi, kalau ado karajo itu, sajak ambo manyampaian ko, jan dibuek jo lai. Lai ka mungkin urang barbino? Subhanallah. Tu nyo sambuang lo batu ciek lai. Alhamdulillah. Lai ado urang barbino cek tu? Ya kan? Jadi itu pekerjaan-pekerjaan sia-sia, ndak ado labonyo. Ya kan? Ya ndak, Bu? Bu? Ibu sudah Isya, ma nan katuju di ibu, suami ko duduak ka lapau atau lansuang naiak lalok? Ha. Tantunyo ingin jo awak. Jan badomino juo. Yo, Bu? Ambo na kok padusi samo jo ibu tu. Samo pikiran ambo, kok padusi lah ambo. Iyo jo awak se suami tu andak. Ya kan? Ha. Cuma kok nyo pisahan dek Allah malalui mati tu ka baa lai. Itu takdir. Bu, caliak di ibu di TV kan ado gambar-gambar binatang, singo, kudo, zebra, kabau. Kalian caliak di TV. Di TV ado, di HP ibu ado tu mah. Di Facebook. Ya kan? Zebra, kabau nan ditangkok singo tu nan ma? Nan tasisiah dari kawannyo. Jadi, kalau salat sorang-sorang, awak acok awak diganggu iblis. Tandonyo, urang salat sorang-sorang tu capek-capek sajo, Pak. Sabab ndak ado imam nan mangendaliannyo. Caliaklah di ibu dah, Pak. Ya kan? Tapi kalau kita berjamaah, kita terpimpin oleh imam. Jadi kalau ingin masuk surga sekeluarga, maka semuanya keluarga kita itu harus salat dan berjamaah. Apa kata Nabi? "Al-jama'atu rahmah wal firqatu azabah." Berjamaah tu jadi rahmat, berpecah belah jadi, cubolah ibu perhatikan, imam lah ka muko sarupo ambo tadi. Ya kan? Madoa ka jamaah dulu, jan lansuang se takbir. Dicaliak jamaah, kok saf di muko lah panuah. Tu disuruah maingekan tu, itu tugas imam. Jadi, jan awak taruih ka muko, lansuang se takbir, jan. Ya kan? Dicaliak jamaah. Kalau jarangnyo, rapatkan saf dan lurus. Kok ingin jo bahaso Arab, ya kan? Iqtasimu wa'tadilu, aqimus salah, ya kan? Rapatkan saf, rapatkan bahu, ya kan? Nah, kini tambah ciek lai, matikan HP. Kalau ndak matian HP, nyo badendang sadang imam tu mangaji. Ya kan? Ah, tu. Jadi, salat berjamaah itu kita terkontrol. Ah, kecek imam, Allahu Akbar. Awak di lakang ikuik lo, Allahu Akbar. Saiyo, sakato, sakacak, sami'allahu liman hamidah. Rancak tu, Bu. Kalau dibuek videonyo tu, tagak ka tampek nan tinggi, divideoan urang salat bajamaah tu. Rancak, Pak. Caliaklah nan di Makkah tu. Beko kateh, Allahu Akbar. Sadang imam mambaco, awak manyimak sadalam ati tu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tu nyo tanang lo, meruik angok lo. Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa salat yang pertama, Pak Ustaz? Karena salat itu anak kunci surga. As-salatu miftahul jannah. Kalau kito lah salat berjamaah lagi, itulah tapacik di tangan awak kunci sarugo. Ado urang nan manyalidiki, "Pak Ustaz, Pak Ustaz dek lah manarang kaji jo, a bedanyo sarugo tu jo Sikabu-kabu, jo Padang Panjang, jo Tanjuang Aro, jo Sungai Kamunyang, jo Batang Tabik, jo Gaduik, jo Alaban, jo Mungka, jo Mahek, jo Andiang, Sungai Naniang." Baa kok tahu dek Ustaz sadonyo tu, dah lah pai kan? Walau ndak tantu dek lo, tantu dek lo. Lah pai. Kecek urang nan mambao, Bu. Kalau den kecek an jalan modeko ka Pak, ndak mau Pak mari tu. Babayo jalan ka Maek. Yo, babayo. Yo, iyolah amuah ati urang nan babini kan. Yo. Manyabuang angok lalu ka sinan. Babayo jalan. Tu ambo tanyo lai, dari ma urang Maek ko asalnyo? Ruponyo jo parau dulu, ndak malalui jalan itu doh. Naiak dari Batang, hebat urang dulu ndak? Inyo bajalan jo parau tu, kincia-kincianyo baputa. Siko rancak dibuek nagari. Langsuang turun sinan, nyo laco tanah sinan. Banyak situs Minangkabau sinan. Iyo kan? Di Maek tu. Ibu lah ka sinan? Aluah. Urang Payakumbuah se ado nan alun ka sinan. Ha, urang Maek ado siko? Alhamdulillah. Bialah siko tingga lai, payah nagari. Ya. Ya kan? Jadi, salat berjamaah tu nan lain, a kauntuangannyo tu itu. Sarugo tadi lah, yo. A nan bedanyo sarugo tu jo dunia. Ibu kini nan lah lewat 60, kan lah bantuak taruang bauak muko ibu tu nah. Iyo. Ibu nan baumua ateh 60, cubolah bacamin. Lah banyak bantuak taruang bauak. Ha. Ba mangko itu sudah dimakan usia. Tapi kalau ibu salat berjamaah, rajin basidakah, bainfak, maisi katidiang tadi, itu ibu nanti di dalam kubur saja, kubur tu di lapangan, tagabuang jo sarugo. Ba mangko lapang jalan kamari ko, ya Allah, itu sadakah kamu, infak kamu. Kenapa bercahaya kubur ini? Ini salat kamu. Ya kan? Itu alun kiamaik ari lah tu. Nampak di ateh dek awak kubur tu, tapi bagi orang yang rajin salat berjamaah, rajin berinfak, kuburnyo lapang, tarang, bacahayo. Jadi, khalidina fiha, kan khalidina fiha, kekal di dalamnya selama-lamanya. Bukan sekedar kekal di dunia ko, awak samantaro diubah-ubah bantuak awak dek Allah. Ibu manandon ibu nan lah tuo kini, caliak foto anak daro ibu dulu. Kalau lai ado bafoto jadi anak daro lu, caliak itu, tu caliak lu bantuak ibu di camin kini. Jadi foto anak daro ibu tu lah bantuak cucu ibu kini nampaknyo. Itu di dunia. Di akhirat nanti ndak barubah lai. Padusi di sarugo tu umua bantuak urang umua 19 tahun, kulik putiah sarupo Siti Hawa, tinggi 50 meter. Cubo bayangkan. Ndak ado urang pendek-pendek di sarugo tu nanti. Sagadang Nabi Adam sadonyo, Siti Hawa. Putiah sadonyo. Jadi nan itam-itam ko saba sajolah kalian. Nanti di sarugo, tapi kalau masuak narako tambah itam. Kan alah tu? Mudo ndak gaek-gaek. Lah ado kini ndak nan bagigi palsu? Nanti nyo ganti dek Allah jo gigi asli baliak. Iya kan? Awak, Pak, tinggi 60 meter, kulik putiah rancak sarupo Nabi Adam, bulu mato itam taba, abuak taba garintiang tangguang. Nan ma nan abuak co bulu gunjo kini saba sajolah. Nanti di sarugo aluih garintiang tangguang. Indak ado dibatuak. Ndak ado layuah-layuah, ndak ado sakik pinggang, ndak ado kolesterol, ndak ado darah tinggi, ndak ado asam urat, ndak ado asam lambuang. Asam nan lamak di dunia ko kan ciek asam padeh sajo. Kalau lah asam lambuang jo asam urat, tu sansaro. Tinggi 60 meter, wajah 25 tahun, kulik putiah, bini sambilan. Ah, itu, Pak. Jadi, kito laki-laki ko di sarugo nanti, Pak, nan sambilan tu sia? Hurun ain, bidadari. Ndak ado diresek urang lah tu doh, Pak. Iya kan? Diciptakan dalam sarugo tu dek Allah. Suci, Barasiah, ndak ado dibawa urang pacaran ka Taram ka Arau lah tu. Barasiah, orisinil. Jadi di sarugo tu aman. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Dihalau orang beriman takwa itu ke dalam surga berbondong-bondong. Hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha. Setelah sampai di pintu surga itu, dibukakan pintunya. Wa qala lahum khazanatuha, mangecek malaikat panjagonyo. Salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Ndak arok ibu masuak ka sinan. Nyo buka pintu di malaikat, masuaklah urang sikabu-kabu ka dalam. Kekal salamonyo di dalam ko, kalian ndak kalua lai. Coba bayangkan. Tak pernah dicaliak di Payakumbuah isi sarugo tu. Pai ibu ka Makkah, ka Madinah, ka kota suci tu, ah. Ndak pernah ibu caliak sinan. Jadi di sarugo tu urang talongo nanti mancaliak. Hanyo itu dek malaikat Ridwan, "Eh, bro, masuaklah jo manuang sajo." Kan? Urang kini kan memang urang bro tu. Antah lo aratinyo ndak lah tahu nah. Apak tu nan tahu bro tu. Jadi awak nan di dunia ko suami isteri, usahokanlah jadi urang taat. Buliah itu jo laki ibu nanti. Sabab laki ibu tu pasti katuju di ibu dulu. Tu mangko amuah ibu nikah jo inyo. Iya kan? Ah, itu jo laki awak di sarugo baliak. Ado lo padusi ko nan latah. Laki-laki kan sambilan bininyo bidodari salain dari bininyo, Ustaz. Kami baa? Suko ndak ibu balaki banyak? Ko partanyaan ambo lo. Balang anak ibu, picayolah. Samo jo anak anjiang. Anjiang tu kan ado anaknyo nan anam, tujuah. Tanyolah, lai tahu anjiang batino tu sia apaknyo. Ndak, lakinyo banyak, simbarang tu. Ndak jaleh katurunannyo, nasabnyo. Perempuan fitrahnya bersuami hanya satu, kecuali kalau suaminya meninggal, kemudian sudah sampai idah, ba mangko dibateh jo idah. Misalnyo ibu bergaul jo suami ibu tu 4 bulan nan lalu, tu inyo mati sudah tu. Ba mangko nanti 4 bulan, ampek kali suci, kok tingga bibit ko. Buliah jaleh anak sia. Baitu Allah mamuji kesucian, manyadiokan kasih sayang Allah ka urang padusi, supayo nyo tapaliaro kebersihan keturunannya. Jadi perempuan jangan macam-macam. Ambo ulang curito di YouTube saketek, lai buliah? Lai. Ibu tahu ndak buruang puyuah? Lai. Ketek badannyo atau gadang? Panjang ikuanyo atau singkek? Tigo jarinyo atau ampek? Ah, tu urang manyimak di YouTube tu. Ah, tandonyo baso jari puyuah tu tigo. Ndak pandai mambuek sarang di batang kayu. Iya kan? Ah, puyuah batino ko, Bu, iyo ndak segeh parangainyo. Jan ibu tiru itu. Ba ndak segehnyo, kalau lah sampai taluanyo ndak ado nan ka nyo ajan lai, nyo lari sajo tu. Taluanyo ganjia tu, kok ndak tigo, limo, tujuah, ndak tujuah, sambilan. Nyo tabang sajo. Lah itu sakecek puyuah jantan ko di tapi pamatang. Kama lah bini den cako. Talua ka diarami ari paujannyo ndak ado. Itulah lah eloknyo puyuah jantan ko. Apak kok lari bini jan ditingga lo rumah. Tiru puyuah jantan tu unian jo anak awak. Lai tadanga dek apak tu? Jan lari lo awak. Taniayo anak awak. Nyo maram lah puyuah jantan tadi. Nyo ndak putuih aso doh, Bu. Sambia maram nyo imbau jo bininyo. Lai ibu mandanga apak puyuah tu maimbau bini sadang maram? Siang malam tu. Lai pulang bininyo? Sampai talua manateh. Lai tadanga dek kalian carito den tu? Ko anak mudo-mudo ko, ibu-ibu muda ko, iko nan ambo ingek an. Kalau nan gaek ko ndak kajo itu ko doh, lai nyo lah layu tu. Anak mudo-mudo ko. Jan ditiru amak puyuah. Kama induak puyuah tu, Buya, tu itu lai. Mancari laki jo indak sadang nyo laki ciek tu. Baiko lah batalua lo jo laki baru tu, no pai lo lai. Cuitu se karajo induak puyuah tu sampai mati. Apak kalau mambarasiah-rasiah kabun, Pak, basuo dek Apak puyuah batino tu. Dabiah se lah. Baa manando inyo, Ustaz, nyo samo bulunyo mah. Bunyinyo. Kalau ado puyuah babunyi tu, tu puyuah jantan tu, jan didabiah. Sabab inyo rajin maarami talua. Kalau puyuah batino tu babunyinyo, cir. Cir. Ya. Bunyinyo biaso-biaso sajo, tapi gata. Balaki panjang tu. Kalau lah co iko, Bu, jan diarok bisa sakaluarga masuak sarugo. Kalau lah tatiru parangai induak puyuah ko, masuak narako. Pai mangaji ko se, Bu, ah, nan katibo kok ado ibu nan lupo mintak izin jo uda dek. Ambo ka pai mandanga kaji, Da, jo lai buliah. Ka pai mandanga kaji tu. Apo lai mamaliangi laki. Diagiah lo badan awak ka laki-laki lain. Bara ka dosonyo. Urang kini nyabuik selingkuh. Sabananyo zina. Jadi, bara nan ka taragaknyo hubungan biologis, itu jalannyo harus nikah. Agar kita ndak berdosa dan keturunan kita baik terpelihara. Ingek tu anak-anak ambo nan mudo yo. Bia nyo goda kalian di laki-laki ganteng, pitihnyo banyak. Ya kan, awak dalam balaki, jan tarayu. Nan namonyo pitih indak ka mambawa kabahagiaan doh, nak. Ya kan? Banyak urang lah banyak pitih, tapi bunuah diri. Bunuah diri. Itu banyak tajadi Cino. Ya kan? Miliaran, miliarder, tapi bunuh diri, minum racun. Ya kan? Jadi, yang menjadikan kita bahagia, hati tenteram, banyak berhubungan komunikasi dengan Allah. Orang yang banyak berhubungan dengan Allah, ndak akan mengkhianati rumah tangganya. Suami pasti setia kepada istrinya, istri pasti setia kepada suami. Ya kan? Ibu-ibu, kalau diagiah maaf ambo kalau ado salah. Nah. Kemudian ibu-ibu ndak ado salah jo ambo doh. Ndak ado nan lari kalua salamo ambo bacaramah. Kalau lai ado jo ambo diagiah umua, ya Allah, batamu lo lah ambo baliak jo jamaah ko, ya Allah. Kalau ado karambia, ado katapang. Kalau ado dipanggia, insya Allah datang. Goreng ayam restoran Sinjai, panjang jambatan Suramadu. Kok lai jadwal samo sasuai, di lain ari kito batamu. Bapantun ambo ciek deh. Nyo ndak ciek-ciek pantun ambo ko, ambo itu lo karajo ambo tu. Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako ibu-ibu ka masuak, sinan lo laliak tampek ka kalua. Lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulanglah lai. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.